Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai kezingkeu hezie 5 tingkum kum 2024 hegî mai tingchu gu kedeirei nsa i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu kedeirei nsa pau railangbe tew ze Sikkim State gu SDF party ge pesuitewbepeu pe zi zene Ken Rai kacheubepeu pe hang i mak che bambe ze chuna rei kachangbe du mâ du pe hang ze i sa mak re lei ze kacheu de lei. Zai pechu ze Indiaram gu capital Delhi Max hereuki gene pechu ze teleu ze lamui lei ze cheu zai pechu sam pau gaibe luage pa ne sa ze chunage Sikkim State ge naikum tingkum kum 2024 kum ge assembly election zai Lok Sabha election bambe suage ze President rule kai ra hangge pa ne sam ze sa chu gai kakedai de lei ze kacheu de lei. North East Assam State ge helu tâtewme gu double income penui gu kechak rangkâng kie ra hanggene chunage Assam governmentme changdui tâne mata ze tewtat che lamui lei ze kacheu de lei. Zai nzimai ge PepsiCo companyme du hereuchi tan 500 sone du kiebe ze export tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai tat tibe tingkum kum 2023 kum ge PepsiCo companyme ne crore 778 invest du tew gai de lei ze Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne pe gu tweet gene tweet tew gai lu ze pa ne haimena ze chiba gai de lei ze kacheu de lei. North East Assam State ge ze cyber crime ramme chunage ran kesang ze pat dai ze lamui de lei ze kacheu de lei. Assam State gu legislator gu bank gene kechak rangkâng lakh 80 sone du kiebe ze cyber crime ne lutat di de lei ze kacheu de lei. Keriekeu hezie 6 mai ge mina hangkat bank ge Pradip government zi tei gai lu ze gut de lei ze kacheu de lei. Chipau chang dadege farzi sign teilia gai lu ze pe gu KYC zai pe gu phone number kanangbe leine bank ge ngkau kau kanang meibe ze helei kam di de lei ze kacheu de lei. Chipau chang dadege pe gu account kechum gene kechak rangkâng lakh 80 sone du kiebe ze cyber crime ne lutat di de lei ze kacheu de lei. Zai aibe ze chunagene chipatbe chang dadege chige legislator peu ne du bank ge tâtew zai bank gu workersme ba ze du bam ra hangge nnum gai de lei ze kacheu de lei. Zai cyber crime ramme chunage aigumbe gu chang ze pingki ze pibe ziegene anui haimename gu private merua ramme zane kedakdaume ramme du share tew mak zai chirun mak che metai ge OTP wangbe ramme ze du anui kedakdaume ram dage share tew mak leune i lei. Zai chirun mak che chunage offline message gene ngkau kau mi ze link ramme wangbe ge du mi chi sing ze chi lei mak zai nane chibe ramme te du kedakdau click tew mak leune i lei kacheube ze aigene haimena ze chiba gai de lei. North East Sikkim State ge SDF party pungchube gu lo 32 foundation day ngi ze nzimai ge hengi bam de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne kum 2019 kum ge election dui lu changpatbe gene naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election suge pa ne Prime Minister tabam pung ze bambe ge nâlangbe gu cabinet meeting ze tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige cabinet meeting nâlangbe gu tewbe ge Prime Minister PM Narendra Modi ne petai ge tâtew zai petai ge tâtew nggua ze bamme ramme ze rang gai ze ningnui haimena dui lu wang lau, anui haimena i ne ze hedau dai kulu gu lei ze Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne sa gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak che nâlangbe gu pe gu cabinet meeting tewbe ge mau mak ketew ze kum 2024 naikum ge Lok Sabha election ge ze BJP partyme ne dui wang dai lei dezai nane hezie 100 ne lungki ge ngkau kau ge project kecham kechambe tew ra mei zai Indiaram kedeime je lungtua lungdi rabe hanggene penui teleu rabe hangge du chige ze hekikeu gai de lei ze kacheu de lei. Rajasthan State ge kezingkeu hezie 12 mai dezaine Bharat Shakti Yudh Abhyas chige hereitew heli ze practice ze tew gu lei ze kacheu de lei. Zai chige practice tewbe ge ze Made in India hereime rua kecham kechambe ramme ze chige ndaigum ria pran chi la mei kacheube ze du chige tew heli gu lei ze kacheu de lei. Zai chige Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi du wang gai gu lei ze sa lei. Indiaram ge helu tâtewbe ram ne farmer movement tew ze bambe ze hezie mengeu mei seruk mi ze penui sau gai lube chang dadege chunane Delhi Kutch tew ra hangge elan ze tew nchi gai de lei ze kacheu de lei. Zai Delhi Kutch tewbe mai dezaine helu tâtewme ramme tractor trolley tei mak ze chige Delhi Kutch tew gu lei ze cheu zai hezie kereu kezingkeu ge kunta kakechum sing ze gari tiebe ramme du du tew nsau gu lei ze kacheu de lei. Tingna kunta kereu kena gene hegî nchat medai riâ kechangbe helu tâtewme ram ne zai penui ne kie zai bambe ze governmentme ne chuna rei kechangbe du peipen chi gai makbe ziegene penui aibe protest gume tew ze penui movement tewbe ze tew sau mak gu lei ze sa lei. Anui online gene ngkau kumi merua kecham kecham chambe kanang nangbe anui order tewtewbe apps kat Flipkart gene chunane kachak rangkâng ze transfer tew dau dui de lei ze kacheu de lei. Flipkart companyme chu ze RBIme ne permission pei nchi gaibe chang dadege Flipkart companyme ne UPI service ze launch ze tew nchi gai de lei ze kacheu de lei. Zai nang Flipkart gene merua order tew railangbe ge nang hangge kachak rangkâng ngkai mengeu discount ze du ngau gu lei ze kacheu de lei. Indian Navy sipaime kezingkeu hezie seruk mai dezaine MH-60R Hawk helicopter kahechibe du ze herei merua kecham kechambe rua ramme ge ze teigut mpam gai dai gu de lei ze kacheu de lei. Indian Navy sipai gu hedui henei gene Jammu and Kashmir gu sipai mpeu du chuna rei kechangbe du pebâm ze chî mak ze pechu ze peu lak ze lamui re lei ze kacheu de lei. Kenakeu hezie ngkai ze mengeu mai ge Kochi gene tatchu lube chang dadege pa tat kai dibe bam ze chuna rei kechangbe du chî mak zai pa ndaigumbe ge lami kacheube ze mi du chî mak lei ze kacheu de lei. Hezie ngkai ze mengeu kenakeu ge pechu ngau gai lube chang dadege chuna rei kechangbe du pa tat kai dibe bam ze chî mak ze lamui re lei ze kacheu de lei. Government survey gene chipatbe Indiaram kedeime machi lam ge zai education lam ge kachak rangkâng tuâ ncham lu ze tew ze sak ze kameneube pan tambaku gene tuâ kangki lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei mane zai chige tew ze sak ze kameneube ge pezat kecham kechambe misongga ze lamui lei. Hezau sak ra zai ngkeu ntim ra zai sikar tew ra zai supari ngkau kumi pezat kecham kechambe ramme ge tingnai mipui nsangne kachak rangkâng tuâ lei. Kane leuse du mename ze machi lam ge tei ntuâ gai ra hangge kachak rangkâng tuâ kancham lei be ze government survey gene chipat de lei ze kacheu de lei. Zai aibe government survey gene chipatbe ze kesang mei kesang mak mei tingnai mipui nsangne mepui mepeume aibe tew ze sak ze kameneube merua zai tew du sak lu ze mi hang i makbe ge kachak rangkâng tuâ mei tuâ mak mei kacheube ze comment section ge comment tew kam gai ra hangge haimena ze kiam gai zai hegui ze lamui lei. Congress Party gu leader Rahul Gandhi ne sa ze, anui ram dei India kedei ge ze unemployed Pakistan, Bangladesh zai Bhutan ge suane du kie lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze notbandi kachak rangkâng tat ta ra tew gai ze GST lungki kaksangbe ziegene anui ram dei India kedei ge ze business poine tewbe ramane tew du tew dau lak ti ze tew ta kam di de lei ze cheu zai chirumak ze India ram ge kelak i kakesangme ramme guane loan ze du governmentme ne kekiebe maaf tew ndi de lei ze Rahul Gandhi ne BJP peireige nchat lu ze sam ze sa gai de lei ze kacheu de lei. Namai kezingkeu zie mengeu tingkum kum changna ze ngkai medai hegî mai tingchu gu kedeirei nsane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne pi gai zai ngking gai bambeibe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.